Husi fulan Janeiru to'o fulan Dezembru tinan 2024, pasiente 20 resin lakon vida kauza husi atake kardíaku. Doutór kardiolojia Hospital Nasionál hatete, tuir dadus husi Hospital Nasionál, iha tinan 2024, rejista pasiente ne'ebé baixa iha sala baixa kuidadu intensivu fuan hamutuk 410, husi númeru ne'e 20 resin mak lakon vida kauza husi atake kardíaku. Ami-nia dadus ikus kona-ba pasiente ne'ebé mak baixa iha sala kuidadu koronáriu intensivu fuan nian ka ICU fuan nian. Iha Janeiru to'o Dezembru 2024, ita iha 410 kazus. 410 kazus, ka 410. Husi ne'e, 189 ka 46% mak baixa tanba gagal jantung ka ita bolu dehan falla kardíaka. Depois 183 ne'ebé reprezenta 44% mak sofre atake saun-fuan. Tuir fali, kazu sira seluk maibé ho persentajen ki'ik, hanesan problema ritmu fuan nian, 2%, infesaun iha fuan laran ka ita bolu dehan endokarditis infesioza, ne'ebé reprezenta mós 2%, ho tan problema iha uat boot fuan nian, ita bolu dehan diseksaun aórtika, ne'ebé 1%, reprezenta 1%. Agora, totál 410 kazus ne'e ne'e, ho nia mortalidade 10,5%. Mortalidade ne'e redús kompara ho tinan 2023, ne'e iha 2023 ne'e mortalidade 18%. Maibé 2024 ita redús ba 10,5%. Doutór kardiolojia ne'e informa, pasiente moras fuan ne'ebé lakon vida ne'e tanba tarde halo tratamentu nune'e hamosu komplikasaun hodi halo pasiente sira-ne'e lakon vida. Kauza barak liu ne'e pasiente sira ho atake saun-fuan, mai tiha ona ho komplikasaun. Barak mak demora tiha ona iha uma, ho gagal jantung, ho komplikasaun xoke kardiojéniku, ho tiha ona arritmia. Problema sira-ne'e ho kondisaun ne'e grave loos tiha ona mak mai ospitál, entaun mai ita tenta atu estabiliza, maibé sira-nia kondisaun ne'e kompleksu, ne'ebé rekere hanesan presiza halo coronary angiografia urjente, ita iha rai-laran la iha. Presiza halo operasaun bypass ne'ebé iha rai-laran la iha. No mós kazu sira ne'ebé presiza infesaun iha fuan hanesan endokarditis ne'e, sira presiza atu troka sira-nia válvula urjente. Ka operasaun substituisaun valvulár iha rai-laran la iha. Entaun, prontu, ita tenta estabiliza ho ai-moruk. Sira-nia kondisaun mós kompleksu, grave, sira-ne'e mak lakon vida. Maibé, ha'u bele hatete katak 90% ita salva. Kazu sira baixa ICU ne'e, 90% ita salva. Husi 410 kazu ne'e, 90% di'ak fila fali, sira kontinua sira-nia tratamentu iha ne'e. Ami kontinua haree sira kada fulan, i kontinua sira-nia tratamentu ho di'ak. Pasiente sira ne'ebé lakon vida tanba atake kardíaku husi idade 45 ba leten, ho pursentu 73, no pursentu 27 husi idade 45 mai kraik. Ho pasiente fuan ne'ebé barak lakon vida, kardiolojia Hospital Nasionál husu Estadu atu halo regulamentu ba hahán importasaun, konsume tabaku inklui alkoóliku, tanba fatór tolu ne'e kontribui ba moras la hadaik hanesan atake kardíaku. Dilma Sujeti, GMN.